Diki, ladit lobo birwatte ki lumema ma kumalo kany me i Acholi, RDCs, won kom me abic, kaogi, LC3, councillors, birwatte kwedgi i bar Kawuna Ground. Pi lok me culo dyangi pa Acholi, waraga eni Vice President aye ocoyo me lwongo jo eni nino 13 me dwe eni. Pi kare mapol ka yer cok kitiyo kwedwa ki lok ma gudo cwinywa ni myero kicul dyangi pa Acholi ento pe giculo. Ka kwir okato ci olok ling. Kong wabedu ma waryek. Wabedu ma waryek. Pe dyangi pa Acholi keken aye oballe i lobo Acholi i kare me lweny pa kony. Kwo pa dano mapol orweny iye. Gamente otimo iye ngo? Ngom pa dano mapol, dano ma displaced gubedo iye, gangi pwonye, gangi lega, odi yadi mukene obedo ka gwoko dano. Ngo ma gamente otimo? Wan Acholi wabedo ma waryek. Pol jo eni ma gamente tye ka ladit lobo rwatte kwedgi ni jo ma orwatte kwedgi dong tyen mapol ata ento alokaloka mo ma kelo bot dano peke. Program me kwanyo can kono Emeyoga kono Operation Wealth Creation kono dwoko dyangi pa Acholi dong okelo lonyo i cingwa. Okelo lonyo i cingwu. Dano adi ma giculo dyangigi? Ka gwok inongo cul pi dyangi ma lakwena nyo oballe i kare me lweny ke a malo wapwoyi nongo itye i kin lugum kom. Ento lweny pa kony mubedo i lobo Acholi ogudo odi pa Acholi ococoko weng. Ka in ibedo i lobo Acholi, Ka pe irwenyo lonyo me jami, ci olo irwenyo dano ni watti mo oto iye. Gin ango ma kitimo me konyowa i Acholi yang cocok i dog gang acel acel ka pe inongo dyegi ocakke abiro dok kwede malo? Ci inongo dyangi. Ka dong lacan, ot ma lacan, ma lacan, ma lacan, olo ibinongo dyegi abic ma odok kwede malo ki gweni. Ento nongo dyang tye, jami eni weng kikwanyogi-o. Wek wan wadoko lucan i lobowa, wadoko luringo ayela i lobowa, watye ka doko opii i lobowa. Ladit lobo omiyo cik ni Balal oa, Balal pe gua. Angagi ma tye ka gwoko dyangi pa Balal? Lutino Acholi ma gitye ki dyegi okerogi, gugomo dyangi pa Balal weng gitye ka gwokone i okerogi, i dwolgi. Wakonywu nining Acholi? Kikonywu nining? Wumito bedo opii i lobowu? Wubibedo guci i lobowu, dong wucako bedo luringo ayela ki bedo IDP camp, eni wumedde marac loyo. Pe ikwer cwinyi i te taun eni. Peko madit tye ka a ki i caro. Peko madit tye ka a ki i caro ka ma kikwanyo iye ngom weng. Wucit diki ka winyo lok pa ladit lobo, kadi pe gilwongowu, wucit wuwiny, wek wunen lutelawu kit ma gibiloko kwede, kono giloko atir, kono giloko lok goba. Wucit ka winyone, ka nenogi. Pien pol lutelawa odoko lutela me tiyo deal. Pe gicung i lok ada pi Acholi, pi kaka. Ka kwir cok, gicako kelo program me bedo ka ruco wi dano. I mwaka 2021, Acholi obolo kwir ki NRM government oloyo kaki mukene, ento adwogine obedo kwanyo ngom apar, obedo kelo balalo. Man lok ada. Wun ma wucok ki gamente, wuwac gamente wek diyo kakawa, wek diyo danowa.